Abu Rusyid dan mandum mak sekalian yang dimuliakan Allah. Ya, tah lom akhlak Nabi. Ya, nyang cukup mulia. Nabi lagée depan ngon musoh Nabi Rasulullah ngon musoh geuh han beungéh. Lam saboh cerita geupeugah lam kitab An-Nawadir karangan Syekh Syihabuddin bin Salamah. Rasulullah hana geupajoh khanduri, geubeudôh Rasulullah neujak bak Siti Fatimah bak aneuëk nyoe. Tok-tok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Ayah." Tujuan Rasulullah geuneuk jak mita bu bak rumoh Siti Fatimah, bak rumoh aneuëk. Sehingga Fatimah neumeusu, "Ayah, kamoe ka lhée uroe hana meupajoh bu, Ayah, eu. Kamoe lhée uroe dan cucoe-cucoe droen Hasan ngon Husein lhée uroe hana pajoh bu." Sehingga Rasulullah geutilak lah bajée Rasulullah, "Hai aneuëk, meunyoe gata lhée uroe hana tapajoh bu, ilôn peuet uroe, hai aneuëk, hana kupajoh bu." Rasulullah mak geuikat aneuëk batée bak pruet, bék meusu pruet. Sehingga karena sayang Rasulullah kepada cuconya, kepada cucoe Hasan dan Husein dan keu aneuëk, neubeudôh Rasulullah geujak mita keureuja. Ho ka ureuëng agam, ureuëng agam, Rasulullah watée hana nafakah geujak mita keureuja. Rasul geujak mita. Geutanyoe bék ka jeuet keu teungku ka peusaleh-saleh droe hana lé mita keureuja, hanjeuet mita di. Harkat dan ibadat. Geuteubiet Rasulullah dari rumoh Siti Fatimah, menuju u kota Madinah, ternyata na sidroe si A'rabi teungoh isibu-sibu bak kurma. Isibu-sibu bak kurma, isibu-sibu bak kurma. Watée isibu-sibu bak kurma, ternyata Rasulullah geudong di sampéng aneuk muda tersebut, si A'rabi nyan geutanyong, "Hai A'rabi, na peureulée ureuëng keureuja sidroe?" Ikheun lé si A'rabi, "Peureulée, wahai peumuda hai, hai teupeue nyan Muhammad." Nyan, si A'rabi nyoe si Yahudi. Nyan, hai teupeue, peureulée paih that uroe tarek. Nyoe sidroe lôn, lôn crông ie, lôn sibu hase nyoe, peureulée that. Gata hai peumuda tacrông ie jih lôn jak sibu, ikheun lé si A'rabi. Geukheun lé Rasulullah Abu bak si A'rabi, "Hai A'rabi, saboh timang koh crông ie padit?" Lupah, nyan Rasulullah. Saboh tima lhée neuk aneuk kurma. Geupeuputôh yum Rasulullah. Makanya Abu geutanyoe keureuja bak gob peuputôh yum. Nyang hana pép-pép indeuek. Adak bak teungku that takeureuja peuputôh yum. Gurée-gurée nyang bantu-bantu nyang keureuja-keureuja peuputôh yum. Bèk enteuk ka lagée teungku leumpong. Oh, teungku nyang iwa dia ya ta teung pulang peuputôh yum 20 ribée. Salah droe deungon ada peuputôh yum. Peuputôh yum. Rasulullah watée neukeureuja bak Yahudi geutanyong, "Hai A'rabi, saboh tima ie padub ongkoh crông?" Lhée neuk aneuk kurma, geutik lah tima lam ngon lé Rasulullah. Cipeung su tima. Karena ie hana lam tima. Geucok tima, geucrông, geubung geucok. Ya, geutarék tima. Lheueh geutarék ie geupasoe lam ember, icok lé si A'rabi, jak sibu bak kurma, ijok lah upah lhée neuk aneuk kurma, neupajoh keudroe lé Rasulullah. Watée neupajoh keudroe lé Rasulullah, sehingga ka seuhat neubacut, ka ék neukeureuja, barô neucrông ie lom. Berarti Rasulullah neucrông ie lam kitab nyang neupeugah 89 boh tima. Geutiek geucrông, geucrông geutiek, geutiek geucrông, geucrông geutiek, geutiek geucrông, geucrông geutiek. Sampai troh lapan boh tima. Troh tima keu sikureueng putôh taloe tima, geurubum surot tima lam ngon. Watée rhot tima lam ngon ideungoe lé si A'rabi bunoe putôh taloe tima, ijak si A'rabi keu Rasulullah dalam keuadaan beungéh. Watée ieu tima ka putôh, bak kurma ka lam meusibu. Ikheun, "Hai peumuda hai, kiban ka keureuja kah tak becus?" Itampa Rasulullah maséh, pam itampa Rasulullah, maséh Rasulullah, teuhieng Rasulullah. Nyan akhlak Nabi, keunong tampa neukhém. Hana beungéh. Geutanyoe, sigoe geutampa aneuk teuh bak gurée, cok gurée, cok gurée, peutamong lam kantô peulisi. Akhlak nyoe. Lam gampông seumupoh. Lam gampông meulhö, cok bak kantô peulisi. Akhlak geutanyoe adak lôn. Leubeh-leubeh bak gurée deuh. Gurée payah geutôb balée gara-gara peuék laporan keunong cutin aneuk biru, keunong tampa aneuk nyoe, cok peulôp lam kantô peulisi. Rasulullah itampa hana beungéh. Hana beungéh Rasulullah. Beda nyoe, udah seumatan. Oh, soh, soh aju. 3 juta 300, 3 juta, soh. Akhlak dia tumpang ieng, ha, meunyo peurumoh, meunyo lakoe keuneuk poh dia, ha. Ah, ci poh, ah, ci poh, tumpang ieng lom. 300, 3 juta. Rasulullah sigoe tampa hana sapeue pih. Sehingga ijok lah aneuk kurma bunoe lapan neuk teuk, 24 neuk, cok aneuk kurma pat." Geucok jaroe Rasulullah, geuseunyum lam mon, suak geuseunyum. Geucok taloe tima, geucok mon, geujok nyoe pat A'rabi. Salah saboh mukjizat Rasulullah, nyan jeuet neucok tima panyang jaroe watée peureulée. Geucok tima geujok bak sang A'rabi, sehingga geubeudôh Rasulullah. Tinggai sang nyoe Muhammad. Hana mungken kutampa han beungéh. Meunyoe ka kutampa ka bunoe ka beungéh. Sang nyoe Muhammad. Bak ipike-pike sang nyoe Muhammad, ka keuh ikoh lah jaroe uneuen bunoe itampa Rasulullah, watée ikoh putôh jaroe, pingsan lah si A'rabi. Troh dua droe ureuëng musafir, icok ié sipreuk. Watée sipreuk, jagalah si A'rabi. Watée jaga itanyong, "Pakon?" Lagée nyoe keujadian, iceurita dari A sampai Z. Oh, meunyoe meunan, kajak sitat laju Muhammad, idéh lam masjid. Ibeudôh si A'rabi, iba jaroe siblah, jak sitat Rasulullah. Troh keunan bak masjid, ikheun, "Ya ashaba Muhammad! Wahai sahabat Muhammad! Aina Muhammad? Aina Muhammad? Pat Muhammad?" Lam masjid binasa lalu Umar, Utsman, Ali, dan Salman Al-Farisi. Geukheun lé sahabat, "Salman, jak ba si A'rabi nyoe keudéh bak rumoh Siti Fatimah, idéh Rasulullah keudéh geuwoe jak keureuja beuna." Rasulullah teungoh neubi-bi kurma neusileung keu Hasan Husein, kareuna ka lhée uroe hana pajoh bu, nyan troh lah si A'rabi. Watée troh si A'rabi, "Muhammad! Muhammad!" Geudeungoe lé Rasul, soe sibuk that Fatimah, jikalon siat. Watée neukalon ka sidroe si A'rabi teungoh gulam-gulam jaroe. Ayah hana tune ureuëng ya, ayah jaroe ka beutong, darah habéh rôh, ijak bak droeneuh, sehingga geuteubiet Rasulullah. Geukheun lé Rasulullah, "Peue pakat hai A'rabi?" Ijaweueb, "Wahai Muhammad, lôn lakée meuáh. Hana lôn lumpui nyang bahwa droeneuh Rasul Allah. Jaroe nyoe nyang ka lôn koh bunoe kareuna lôn ka desya ngon droeneuh, makanya neusambong jaroe lôn, wahai Rasulullah, meunyoe nyoe gata Rasul Allah." Geukheun lé Rasul, "Hai A'rabi, tamong Islam gata mangat seulamat." Han kutamong ilée apabila hana neubuktikan meunyoe nyoe droeneuh jeuet neusambong jaroe lôn, droeneuh beutôi Rasul Allah. Sehingga bak watée geusambong geukheun bismillahirrahmanirrahim, geusambong jaroe, meupeukab jaroe lagée thot, neugeusuk lé Rasulullah, neuboh ié babah. Makanya ié babah jeuet keu ubat mak. Meunyoe na aneuk-aneuk neutusi putôh jaroe nyan bék neuba rumoh sakét lé. Neukheun bismillah, neuboh ié babah, neupeukab laju. Karena ié babah jeuet keu ubat, ié babah Rasul, ié babah droeneuh hom. Mungken meunyoe ié babah geutanyoe, ié babah malam nyang suboh jaga teungeut nyan jeuet nyan. Meunyoe doe-doe idong cok lapoh bak lakoe, ah, cok nyoe ié babah jeuet keu ubat. Nyang geutrom geutan. Ha, nyang taneuk peugah, nyan mukjizat Rasulullah. Begitu mulianya Rasulullah. Sehingga itamong Islam si A'rabi bunoe si Yahudi ngon seubab, ya, seubab peue bunoe akhlak Rasul. Makanya salah saboh akhlak Rasulullah cukup mulia adalah yang akhlak yang luar biasa yang dapat lé geutanyoe tacok contoh teuladan bak Rasulullah. Makanya geutanyoe tujuan malam nyoe tacari ridha Allah. Teuh lom ridha Allah bacut thèe teuh. Salah saboh ridha Allah adalah seumbahyang limong boh watée. Ho neumak. Seumbahyang limong boh watée nyoe meurupakan salah saboh ridha Allah, kunci syurga. Neupeugah lam kitab, "As-salatu miftahul jannah." Seumbahyang nyoe adalah aneuk gunci syurga. Leubeh-leubeh mak droeneuh tamong syurga ngon peuet peukara malam nyoe. Deungoe. Peuet macam neuamai malam nyoe droeneuh tamong syurga. Soe peugah? Rasulullah. Peuet peukara. Neupeugah lam hadis, "Al-mar'atu idza shallat khamsaha." Ureuëng inong apabila geuseumbahyang limong boh watée, wa shamat syahraha, geupuasa buleuen Ramadhan, wa ata'at zaujaha, wa hafizat farjaha, geujaga keuhormatan rumoh tangga, wa ata'at zaujaha, taat keupada lakoe, dakhalat jannata min ayyi babin sya'at. Tamong syurga ureuëng inong ho nyang galak pintoe neutamong mak. Peuet boh neuingat malam nyoe pain. Droeneuh tamong syurga cukup mudah. Kamoe agam tamong syurga cukup payah. Droeneuh cukup mudah. Peuet peukara neuingat. Seumbahyang keuwajiban nyan limong boh watée sinan seumbahyang. Puasa buleuen Ramadhan, jaga keuhormatan tanyoe rumoh tangga, tôb ulée, bék buka aéb lakoe teuh. Nyang keupeuet taat keupada lakoe, dakhalat jannata min ayyi babin sya'at. Tamong syurga mak droeneuh ho nyang galak pintoe neutamong. Sehingga neukheun lé Rasulullah bak aneuk, "Aneuk, nyan, a'malu "A'malun nisa ita'atu zauji." Amal ureueng inong nyang paleng gét taat keupada lakoe. Ya, amal ureueng inong nyang paleng gét taat keupada lakoe, nyan ka saboh. Karena neupeugah lé Rasulullah, neukheun lé Siti Fatimah, "Ayah, lheueh lôn na ayah ureueng inong nyang paleng awai tamong syeuruga?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Na aneuk, lheueh gata ureueng inong paleng awai tamong syeuruga, Siti Mutiah." Pat rumoh Siti Mutiah, ayah? Idéh bak ujong kota Madinah. Peunasaran Siti Fatimah, peue amalan nyang paleng hebat sehingga Siti Mutiah paleng awai tamong syeuruga? Karena peunasaran Siti Fatimah, neulakée idin bak Saidina Ali. Watée neulakée bak Saidina Ali idin, geubalah Siti Fatimah aneuk dua. Salah saboh ba Alèh Hasan, Alèh Husein, lôn ka tuwoe, hana lôn lam ceurita ba. Pokok jih geuba aneuk salah saboh Alèh Hasan, Alèh Husein. Geulakée idin bak Saidina Ali geujak seutôt rumoh Siti Mutiah. Peue amalan nyang paleng hebat sehingga paleng awai tamong syeuruga? Troh keudéh bak rumoh Siti Mutiah, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Seuôt di dalam. "Siapa di luar? Saya di dalam." Geujaweueb, "Saya anaknya Rasulullah, istrinya Saidina Ali Murtada, ibu daripada Hasan dan Husein." "Oh, oh." Geujaweueb lé Siti Mutiah, geusalop jeundela. Watée geusalop jeundela, geutôb lom. "Fatimah, jaroe 10 di ateueh ulée lôn lakée meuáh. Lakoe lôn galom geuwoe. Singoh mantong tagisa, mungken singoh ka geuwoe." Teudong Siti Fatimah. Teuingat geupeue si geupeugah lé ayah lôn, ureueng inong nyoe paleng awai tamong syeuruga, rot na geutamong, sombong alai, he salah. Ka geuwoe lom Siti Fatimah, kali nyang uroe keudua geujak lom. Watée geujak uroe nyang keudua, geutotok pintoe lom. Geuba aneuk saboh, Alèh Hasan, Alèh Husein. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar? Saya di dalam." "Saya yang datang kemarin, anaknya Rasulullah, istrinya Saidina Ali Murtada, ibu daripada Hasan dan Husein." "Oh, oh." Geusalop jeundela, mak. Geutôb lom jeundela, sehingga geukheun lé Siti Mutiah dalam, "Fatimah, jaroe 10 di ateueh ulée lôn lakée meuáh beurayeuk that. Lakoe lôn galom geuwoe." Geukheun lé Siti Fatimah luwa, "Hai Mutiah, kujak keunoe hana peureulée keu lakoe gata beuh. Lakoe droe cukôp tari ipai rumoh, kupeue cukôp ganteng, kupeue lakoe kah? Itam sukla." Hai, meusa geutanyoe. Tapi lôn lakée meuáh, amanah lakoe lôn bék na agam laén tamong u dalam. Tahu Siti Fatimah, teuingat geupa. Hana agam laén, hai Mutiah. Geupaleng uneuen hana agam. Geupaleng wie hana agam. Peunasaran, geupaleng u likot sigoe teuk. Hana agam. Hana Mutiah, hana buka pintoe, buka, buka. Geukheun lé Mutiah, "Di sampéng gata nyan, oh, aneuk manyak ubé krup nyoe." Lakoe lôn watée geujak hana geupeugah ubé krup, hana geupeugah ubé baci, nyan agam bukon. Nyoe lôn lakée meuáh Fatimah, singoh tagisa mantong. Geujaklah Fatimah uroe keulhée hana geuba aneuk sidroe geujak. Tok pintoe. "Assalamualaikum." Nada ka keuh bacut ka lhée uroe geujak hana geubuka pintoe. "Waalaikumsalam, siapa di luar? Saya di dalam." "Saya yang datang kemarin, lhée uroe ngon uroe nyoe ka. Aneuk nyoe, aneuk Rasulullah, istrinya Saidina Ali Murtada, ibu daripada Hasan dan Husein." "Oh, oh," buka pintoe. Ka geram cara pasal geutanyoe. Lhée uroe geujak mantong, oh, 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 inan. Geusalop lah jeundela. Watée geusalop, hana teuk lé aneuk, baru buka pintoe. "Please sit down, silahkan duduk," bahasa Inggris. Duduk teuk. Geubeuet ie lé Siti Fatimah. Lé Siti Mutiah. "Tajieb ie hai Fatimah." Gét. Jieb ie ka grah. Nya, payah tamita akai. Geuduek Siti Fatimah. Geuduek geupantoe rumoh Siti Mutiah, rumoh cukôp meusaneut, cukôp gleh. Geu-eu rumoh gleh geutanyong lé Siti Mutiah, lé Siti Fatimah bak Mutiah. Mutiah sang-sang lagée tapreh linto barô woe nyoe. Nyoe Mutiah, nyoe Fatimah. Lôn preh lakoe lôn woe. Nyoe geuduek, nyoe teungoh geuduek, nyoe ceurita, mantong geuduek Siti Fatimah nyoe. Kon geuduek lôn, nyoe ceurita bak kamoe gampông. Ya, lôn preh linto lôn woe. Padahai geumeukawen lé Siti Mutiah nyan ka meuthon-thon. Tapi geupreh lakoe geuh luar biasa. Nyan eu Mutiah. Berarti geuwasiet bunoe lé lakoe, "Hai Mutiah, sigohlom lôn woe keureuja, bék na agam laén tamong u rumoh." Nyan Siti Mutiah takzim keu lakoe, geutanyong, "Abu, leupah tajak keureuja, ureueng inong, ureueng inong daerah gob." Nyan tika bak rumoh Kak Kasum nyan geujak kutée keudroe. Tika nyang geuduek rumoh ureueng inong, kon ureueng droeneuh, ureueng inong, ureueng mantong duek-duek mai lé, geujak woe dum. Nyan. Ka keuh lé Siti Mutiah, geupeugleh rumoh cukôp meusaneut. Watée geu-eu lé Siti Fatimah luar biasa. Geutanyoe rumoh ubé raya geupeugét lé lakoe, meususui lagée umpung awaknyan. Nyan laba-laba nyan, rumoh ka peunoh. Watée tajak, tajak mé tajak nyan. Ku that jai laba-laba lam rumoh. Oh, teungku nyang kôb gét nyan kubat teutak. Kubat teutak. Tanyoe peulara teuh kubat teutak. Siti Mutiah kareuna takzim keu lakoe, amanah lakoe, bék teubiet-teubiet sigohlom lôn woe keureuja dan bék na agam laén. Geutanyoe troh jamé u rumoh, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," ho ka lakoe, ka geujak u laôt. Tapi yoh lé peutamong lakoe u dalam. Lakoe gob. Nyan dosa. Hareuem nyang ka muhrim teuh. Kiban cit meunyoe troh jamé luwa ju duek. Ada poh na lakoe ka na awak den jak lom. Sombong that ka wajéb sombong tanyoe keu ureueng laén. Wajéb sombong, jaga keuhormatan meunoe nyang paléng gleh. Seumbahyang bék tinggai, puasa, jaga keuhormatan rumoh tangga. Ya, sampai-sampai geutanyoe jikeu dayus. Ka? Ka keuh singkat cerita, geutanyong lé Siti Mutiah. Siti Fatimah bak Mutiah. Bak meja makan nyang hireuen Fatimah na andok, nyoe teungoh geuduek. Na andok, na sinut, na kipah. Geutanyong lé Fatimah, "Mutiah, nyang keupeue nyang ija andok bak meja makan? Peue lakoe gata watée woe keureuja teungoh geupajoh bu manoe?" "Kon." Geukheun lé Mutiah, "Hai Fatimah, lakoe lôn hék geuwoe keureuja, geuwoe i laôt, geuwoe i blang, meunan troh lakoe lôn bak pintoe rumoh, lôn sambot lakoe, lôn peusuet bajée lakoe, lôn peusuet luweue lakoe, lôn ba umon, lôn su manoe." Manggok Siti Fatimah, "Wajar, wajar, wajar ureueng inong nyoe geupeugah lé ayah paléng awai tamong syeuruga." Abu peutanyong bak droeneuh, droeneuh woe keureuja nan tom pernah geupeulaku lé peurumoh? Beujujur, beujujur, bék sakitnya di sini. Na tom pernah ipreh bak pintoe lé peurumoh, ija andok ka na, ipeusuet bajée, ipeusuet luweue, iba umon, na tom pernah? Opat takue. Hana, gang saboh limboi meunyoe geucontoh na, ya, teupang maweh. Hana, hana pat takue. Hana, hana. Hana tateumeung lé ureueng inong model lagée nyan, cok lakoe ba umon su manoe. Meunyoe na pih manoe bareueng, meunyoe na, nyoe, meunyoe na, nyoe, ban-ban nikah, meunyoe na pih. Nyan batée li ideh bareueng-bareueng teuk-teuk ie, ya, meunyoe na. Makanya manggok Siti Fatimah wajar, ureueng inong nyoe geupeugah lé ayah, paléng awai tamong syeuruga. Wajar. Hireuen lom geutanyong, "Nyan kipah keupeue?" "Kipah lakoe lôn teungoh geupajoh bu." Ya, teungoh geupajoh bu, hék geumita raseuki lakoe lôn, geuwoe geuyue tagun bu, geuyue tagun nyoe. Lakoe lôn teungoh geuwoe geupajoh bu, geujak mita raseuki, sehingga kipah nyoe teungoh geupajoh bu lakoe lôn pôt. Lôn pôt. Pakon lôn pôt, mangat meurasa geupajoh bu bék seu-uem, geupôt. Kipah situk jameun na teuingat mak? Situk dapeuet kipah jameun, sigohlom na kipah angén. Geukheun lé ureueng inong teupang maweh, "Teungku, ilôn na cit lagée nyan na kipah angén." Ka jeuet lah meunang droeneuh na kipah angén lakoe pajoh bu. Ka meunang droeneuh 1-0. Geutanyong lom, "Nyan sinut keupeue Mutiah? Peue lakoe gata teungoh pajoh bu meu'en kuda kipang nyoe?" Macam deungon. "Kon hai Fatimah, lakoe lôn geujak mita keureuja uroe malam, hék geujak mita keureuja, leubeh-leubeh lakoe lôn nyang jak u laôt, Nyan cukup hék bak geumita raseuki, geupuwoe eungkôt-eungkôt surée, geupuwoe eungkôt-eungkôt nyang geuyue tagun asam keueung. Kadang watée geutagun, watée geuhawa asam keueung, roh geutagun pati santan, geutagun pati santan, roh geutagun kuah ie mata janda. Nyoe lôn jok sinut bak lakoe. Hai lakoe, geukheun lé Siti Mutiah, nyoe hana selera lagée keusukaan droeneuh, droeneuh hék neumita raseuki, neucok neupoh lôn. Lheueh pajoh bu lakoe geujok sinut laju nyan pat cok sinut, tapoh meunyoe tamagun hana mangat. Nyan Siti Mutiah. Makanya mak ureuëng agam cukup hék mita raseuki. Nyoe kulakée meuah Abu nyang méh laôt. Lakoe nyang modal jak u laôt mak, nyan cukup hék bak mita raseuki. Lam ujeuen rhah uroe teut geulanteue hana geuthom-thom. Nyan lambot meunoe mahai meuhayong-hayong, meuhayong-hayong kadang siminggu lam laôt, kadang 3 minggu lam laôt. Nyan geutoh ék hana meurasa, beuneupeutéh. Hana patéh na nyang mak ureuëng agam. Oh, teungku nyang ka biasa gobnyan, meunyoe hana patéh makan malam nyoe ataupun singoh beungoh, neuék moto Sipati Star keudeh neujak u Banda Aceh, na WC dalam. Ka koh WC nyan. Ci neutoh ié nyang teungoh balap-balap moto ék meurasa mak. Ibalap keunoe moto tatoh ié ipo lam tungka teuh. Han meurasa. Han meurasa tatoh ié lambot. Tatoh ék lambot meuhayôn-hayôn, meuhayôn-hayôn. Meunyoe han patéh, singoh beungoh neupeugét ayôn nyang likot rumoh nyan, ayôn bak sinyak dari poh 7 keu poh 7 meugreb. Padahai neuteumé meunoe hai umang han doh, han doh rau, ha. Nyan ban hék ureuëng agam geumita raseuki. Leubeh-leubeh lakoe teuh nyang ék u, lakée meuah nong mina lakoe ék u. Nyang meunyoe tapeutupat bak u nyang siuroe 100 bak troh keudeh peureulak nyang geu-eu. Neubayangkan geu-eu, kan? Bulée dada habéh duroh, kan? Bak mita raseuki keudeh. Cukôp hék ureuëng agam mita raseuki. Leubeh-leubeh lakoe teuh nyang model tulak mantong u lam blang nyan. Geuputa-puta nyang siuroe seupôt, geuputa-puta babah sa, babah sa geuputa nyang. Meunyoe tapeutupat troh u banda nyang u. Cukôp hék ureuëng agam bak mita raseuki. Hék that-that. Makanya lé geutanyoe nyan hargailah lakoe teuh lam rumoh tangga. Makanya pantas dan wajar geupeugah bunoe. Wajar, wajar, wajar geukheun lé Siti Mutiah, ureuëng inong nyoe paleng awai tamong syeuruga. Makanya ureuëng inong paleng awai tamong syeuruga, ridha lakoe geupeugah lé Nabi Allah, "Ridha zauji huwa ridha Allah, wa ghadabu zauji huwa ghadabullah." Hai Fatimah, geukheun lé Rasulullah, ridha lakoe, ridha Allah, murka lakoe, murka Allah. Makanya mak droeneuh rumoh beugét that jaga lakoe. Bahkan nyan tholek droeneuh keu lakoe. Bék tatholek droeneuh watée taneuk jak tu. Nah, watée taneuk jak cukup lagak tu, watée woe lakoe rumoh ka lagée hi nani pelek. Nyan ôk teumeugeurubang tasubot han, daster ka beukah geutiek, ngon lakoe teuh, meunyoe prét hana taboh, nyang geutiek teubée hana tamanoe pih, teuh ngon lakoe teuh. Man ék geuduek ureuëng agam rumoh mak meunan, hai, hai, hai geuduek. Kiban sit geutanyoe, khadem lakoe beulagak, watée geuwoe lakoe beucanték hi teuh. Beulagak hi teuh nyan ureuëng agam tanyoe jak han geujak, ha, han geuteubiet. Nyoe kon tawoe keureuja hék. Teuta-eu peurumoh lagée nyan di pelet, sang peurumoh, sang kon. Meunyoe geuteubiet kota Idi, lagak ya masya Allah. Meunyoe rumoh hi, innalillah. Makanya, salah saboh ridha Allah adalah geutanyoe taat kepada lakoe. Makanya, sembahyang limong boh watée bunoe kembali kepada dasar. Ridha Allah yang pertama, sembahyang limong boh watée. Droeneuh mak tamong syeuruga ngon peuet peukara. Yang pertama sembahyang, yang kedua puasa, yang keulhée adalah, ya, jaga kehormatan rumah tangga, yang keupeuet taat kepada lakoe, dakhalat jannah min ayyi babin sya'at. Tamong syeuruga ho nyang galak pintoe neutamong. Nyan janji Rasulullah. Nyan sagai tamai rumoh. Hana payah apa nyang that keudeh. Rayeuk khadem lakoe keutimbang ibadah sunat. Barô jeuet hana patéh keu lakoe meunyoe geutham bak buet wajéb. Cuntoh tajak beuet, cuntoh. Tajak beuet lam gampông, geukheun lé lakoe, "Ho taneuk jak?" "Keuneuk jak beuet." "Han jeuet jak." "Meunyoe han jeuet jak, neupeubeuet droeneuh." Ka beureh, cok Iqra 6, Iqra 6. Oh, ilôn kon Iqra peureulée. Peureulée lôn adalah nyoe huköm, nyan jeuet langgar lakoe teuh. Meunyoe geutham bak buet wajéb han jeuet geupeubeuet keudroe, nyan jeuet langgar han dosa. Tapi meunyoe bak buet jak samadiyah, jak keunoe jak keudeh, nyan han jeuet jak. Rayeuk ibadah, rayeuk khadem lakoe keutimbang ibadah sunnah. Tanyoe kon nyoe, nyang bak jak, nyan, oh ya, masya Allah. Lakoe-lakoe teuh, tadhot, bak talakée péng. Nyan desya. Makanya mak, ureuëng syiek lôn banmandum, sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Salah saboh ridha Allah adalah seumbahyang limong boh watée. Nyang keudua, bak malam nyoe tamita adalah ridha Nabi. Ridha Nabi beureukat, ridha Nabi meurumpok syafaah di ulée titi. Ya, kiban cara ridha Nabi, takhanduri maulud. Nyang keulhée adalah ridha gurée beureukat iéleumé dunia akhirat. Ya, makanya ngon gurée teupeugét, leubeh-leubeh gurée-gurée aneuëk nyan boh yum gurée alif ba. Karena gurée hék that, ya, bak geupeubuet aneuëk geutanyoe. Bék sampai péng geulakée 10 ribée péng buleuen, péng, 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 péng sabe. Ha, nyan hana gét. Kiban cit, geutanyoe keu gurée, boh yum gurée. Na péng, tajok keu gurée, geupeubuet aneuëk geutanyoe. Karena nyang peubuet aneuëk wajéb ateueh geutanyoe ureuëng syiek. Geupeugét lam kitab nyang paleng ubit, kitab lapan, wajéb peurunoe aneuëk geutanyoe ureuëng syiek. Han sanggôp tapeurunoe keudroe, yue bak gurée peupah. Tanyong bak gurée, "Gurée, neupeubuet siat aneuëk lôn, padub kujok péng sibuleuen?" Geukheun lé gurée, "Hana payah péng." Alhamdulillah. Leubeh-leubeh lam gampông jinoe gurée hana geujak patok seudeukah, geujak seumeubeuet. Na geucok, hana geupreh. Kan cukup mudah. Geutanyoe kon, kana geujak seumeubeuet gurée lam gampông, tapi hana tem jak beuet. Geupeugah lam hadis, "Tarkut ta'allum kabirah," tinggai menuntut ilmu, dosa sangat-sangat besar. Mak abu ureuëng syiek lôn mandum, 'et noe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, jeuem karab poh 12. Nyang beutôi datang dari Allah, nyang salah pribadi ulôn tuan sendiri.